With my soul I have met you. With my soul I have met you. Biologically I have touched you so many times. I will not be ashamed. I will not be ashamed because you are nameless. No, no. I first found out that I don't have a father in 2007 from people from outside, ngumuntu wangaphandle lona lo wandixelela loo nto. So wengaxeleli mna, wayethetha nomakhulu wam esithi, oh, ngulowana lo ungamaziyo utata wakhe. Yandivisa kabuhlungu loo nto cause zandiyixelelwe ekhaya loo nto, cause kuba ndifune ndiyifumane ngumntu wangaphandle. So usukela that day ubomi bam zange buphinde like bufane naqala, kwaye kwadevelopha izinto like ezininzi ngenxa yale nto yoba kukho umngxunya ongaka endingakhange ndiwuxelelwe ekhaya. So zange ndiphinde ndifane naqala. Ndandina-11 years uqala kwam uva uba utata wam andimazi. So ndandiqala ukuva okokuqala ngqa, zange ndacinga loo nto cause ndikhule kamnandi ekhaya, yonke into bendiyenzelwa. Ndikhule utamkhulu wam wasweleka ndina-3 years, but bekukho umalume wam like nabanye ke nabanye oobhuti nayo ne-extended family ke, but ke ibikude, imane uba khona nje xa kukho izinto. So ke ngoku yaye andiyazi maan, yaye yandivisa kabuhlungu nyhani loo nto ufumana ukuba andimazi. Kwaye kwakho nje uhlobo endibhiheyva ngalo, ndaye ndaqalisa ndeva, ndaqalisa ndanenzondo kumama wam, ndageza, ndabhiheyva kakubi maan. And ndandine-low self-confidence esikolweni cause abantu abanintsi babebazi ootata babo, and ne-crew endandihlala nayo yayibazi ootata babo. Yayindim ndedwa lo mntu wayengamazi utata wakhe. So ibiyinto yoba why ndandisoloko ndinaloo mbuzo woba umntana akazizisi yedwa mos apha elantuzini emhlabeni, andithi yena uyamazi utata wakhe, kwakutheni kuze mna afune ndikhule ndingenaye utata? Zange ndikwazi, zange ndizifake ezihlangwini zakhe, into ndavele ndambleyima yonke into, ndableyima yena, ndaqonda uba ubuzifihla, wazifihla. Yiloo nto mos utata wam ndingamazi, le nto yoba wawuzifihla. So yabe yiloo nto ndaye ndableyima icala eliyi-one, but andacinga into yoba notata naye urongo ngento yoba angalandeli. Andinayo yootata, ndineyabantwana. Ndifuna ukuthi mhloniphe umamakho, mthande umamakho, noba yintoni, noba akakuxelelanga uba ngubani utata wakho, mhlawumbi kukho isizathu sento yoba angakuxeleli. Yamkela le femeli unayo, like subufuna iinto ezimo. Anditsho uba ungangamfuni utata wakho, but uba kukho indlela yonto yoba uzawukhula ungamazi utata wakho, yamkele loo nto, wenze iphisi, ube rayithi. Die verhaal waar ek my pa ontmoet het, was langs ons huis op die kragboks het ek en my boeta en my niggie se seentjie gespeel. En soos ek daar gestaan het, het hierdie oom net voor my kom staan en ek vra die oom, kan ek u help? En hy staar en hy sê my dogter, en ek staar net en hy bars uit met trane. En ek was so verstomp. Ek het dadelik na my moeder toe gehardloop. Ek het vir haar gelaat weet, hier is 'n oom wat sê ek is sy dogter. En ek was confused. Ek was nie verseker of dit net 'n mal grap was nie. En my moeder het uitgekom. En net daardie oomblik stel my ma my voor en my ma sê, dis jou pa. En ek staar en ek staar en hy staan met trane in sy oë, verstom. 'n Week of twee het ek 'n oproep gekry van my moeder. En so sy gepraat het, het sy gehuil. En ek het dadelik geweet, daar's iets nie reg by die huis nie. En sy het my gesê, jou pa het afgesterf. Ek het nie geweet wat om haar die oomblik te doen nie. Binne-in het ek regtig hartseer gevoel en ek het al haar hartseer vir myself gehou tot op hierdie oomblik. Die dag op die funeral het ek my pa net, ek het net gekyk en ek het vir myself gevra, is die regtig die laaste keer wat ons mekaar sien? Eintlik ek vir hom sien. Ek het regtig gevoel dat daar is a part of me that died with him. En hy was die eerste en die laaste keer wat ek hom weer gesien het in sy kus. So my gevoelens rondom om nie my pa weer te sien nie. Ek is gebroken. Ek voel seer. Ek voel nog kwaad. Moet ek hier hou en ek moet daagliks aan daardie woorde dink wat hy my gesê het. My experiences growing up without a father, it was really bad. In a bad way that when it winter times, bekuye kunyanzeleke ukuba ndinxibe izihlangu zakhe ezika-grandfather wam, cause utime ebengekho, and then ke ngoku bendiye ndijonge ii-sizes ezincinci ne kwezikatamkhulu wam, kwenzele at least zingasole zibonakale zibad ngaloo ndlela. But then bekunzima ngeyona ndlela. So what I'm trying to say is to raise a child, you need two parents. That means sifuna i-balance. Utata wazi only 50% and umama naye wazi u-50%. So if unotata nomama at the same time, loo nto ithetha uba ingakhona into abanoyenza ibe bhetere ukuthi ukhule kakuhle. Okay, growing without a father emotionally affected me in a positive way, I'll say, because ndiye ndafunda ukuba ndibe stronger, then ndikwazile ukuba ndibe responsible. Loo nto ithetha uba at the earlier stage ndifunde ukuba ngumntu omdala, which is good. And then ke ngoku ndiye ndangubhuti as well as utata to my sisters. So ndingatsho ndithi in a positive way, yes, in-affectile. Okay, itime andilibone, I'll say in 2013, it was his father's funeral. Okay, I'll say my grandfather now. It was his father's funeral. So my cousin showed me and he said, okay, nangiya utatakho, let's go greet him. So when we went to him, he greeted my cousin and then he said, and then who is this? And then my cousin told him, no, this is Lebu. I was like, okay, relax, man. So I told him who I was, and then he told me he is his brother. He didn't tell me his name. So he named his brother instead of his name. And then at a later stage, he approached me and he told me, okay, ndingumthuthuzeli. I told him, okay, I knew that already, even though you lied before. So he introduced me to umfazi wakhe and my brothers. So yeah, I wouldn't say ndandi excited ukumbona. It was more like ndandi introduced to a stranger or someone else, but I wasn't excited about it at all. Knowing my father now, I wouldn't say kundenza umuntu ongcono, cause izinto bezikade zisenzeka before abe khona. are still the same. Nothing has changed yet, except the fact that, okay, every second year I go to Joburg. So I'll say, kutshintshe nje loo nto, I visit Joburg every 2 years, you see. Otherwise, ezinye izinto azikatshintshi, they're still the same. Okay, utata wam ne is one of those old school traditional fathers ne. He don't share his emotions. Uzigcina ngaphakathi. Solo engumntu oqumbileyo, it's more like uyi-brother ka-Chuck Norris or something. Yeah, so anotsho ndithi unento azithethayo nam, because xa kufanele uba sidibene ne, ndiya eJoburg, and then xa seJoburg soloko esebenza, so asinalo ixesha lokuba sisherishe any stuff. So ndingatsho ndithi i-communication ayikho, because last time I've talked with him was early this year, January, and I was saying goodbye to them from Joburg. So after that, zange siphinde sincokole. The only time engincokola naye is when ndiseJoburg. In fact, it will be hi and bye-bye, because uzawusebenza xa kuya emsebenzini, uyabuya alale, and then aphinde ahambe kwa early. So asifane sibe nexesha elinintsi lokuthi sincokole about istaff nelaa xesha ebengekho ngalo. And the other thing is that he never even tried to apologize for the Houdini act he did. So, and ke since nam ke ndiyi-peaceful guy, zange ndibe ndibuza uba okay, wanyamalala, now ndiyakubona, uyabo, ndibe ndimfuna uba okay, abhatale damages, because I know uzangabhatala damages. So, yeah. I refuse not to appreciate the hugs of cold beers, the kisses of warm smokes I took to survive, how I lived for you in my childhood. For once you should be proud. For once you should stand up and start clapping your hands of who you molded and wounded. We could have, I should have, you wouldn't be so faceless. So faceless. So they kept me through with warm hands, penetrating their way to my heart to fill the void, and yet they couldn't stay to fill your own space. They couldn't stay to fill your own space. So many nights of discomfort, no food, no water, only sweat on my face. I've been afraid of who you are. I've been afraid of knowing who you are because of what you made me to be, because of what you made me to be, because of who you made me to be. And so these tears are the last from your pain. Like the coming of waves from the sea, I am also coming. Like the rising of the sun from the east, I am also rising. I am awake. I am awake. Yes, I am your child and you are nothing to me. Like breath dissolves into thin air, not heard, not seen, faceless bastard. I am letting go of you. I am letting go of you. Of you.